Coj nej mus saib ib tug tub ib tug nyab sib nrauj na, tab tom sib nrauj tab tom sau khoom na. Tsam no mam li quaj quaj, nyab koj mus tiag tiag li los. Ab Hmoob, nyab yuav coj lub tsheb no pais os. Nyab, txiaj seb tsam no seb zoo no tag poj niam yuav mus li. Kav liam lub tsheb koj qub qub ces muab tseg rau me nyob me thiaj tau mus ua zog mas. Ab Hmoob, Ab Hmoob, koj nrog pog nyob. Me quaj quaj ces tsis rov qab nyob xwb mas. Sib nrauj tag na. Es cov dab laug tuaj tuaj. Lawv twb muaj sij hawm rau yus xav ne yom. Kav liam koj xav tias koj pais los nyob yus twb nyob tsis muaj ib qho chaw tseem ceeb thiab. Mus nyob, lawv muaj sij hawm rau yus xav 10 tawm hnub ces mus nyob, mus nyob xav. Txiv yuav tsum nkag siab rau niam, niam yuav tsum nkag siab rau txiv. Sib wv, sib coj zoo, zoo sib hais. Nqa sab khau, nqa sab khau tuaj. Niam tuaj me twb tsis quaj no ho. Kav liam mas ib leeg nyob li no ob peb hnub yog tias thim xav ces yog me pauv laib ces tsis rov qab los nrog me nyob. Thaum niam tuag niam twb yug kiag me, niam tuag me twb tsis quaj li no rau koj, koj sim xav zoo na. Tsis tiag ho. Mus li no ces yeej tsis tau los li os. Tu siab kawg na, muaj ob tug me ntxhais xwb, ib tug yog tus ntawm no na, ib tug yog tus me me ais. Nyob zos Nas Phu na, Loob Xas na. Hnub no sib nrauj tag ces tu khoom li no lub neej txom txom nyem na, muaj npaum li no xwb. Nyob lub tsev zoo li no xwb na. Tus nyab yog tus no na, muaj lub lwm cav qub qub no thiab cov khaub ncaws no xwb na. Cia koj pais nyob ib ntus ho nws nyob ib ntus kom nws pauv laib kiag nws ua neeg zoo ces mam rov qab los. Xais hu los nrog me tham los nyab Xais. Me nyab mus ob peb hnub es koj yuav tsum thim xav koj yuav tsum ua neeg zoo ces nyab yeej los mas. Ib leeg thaum ua niam txiv nyob thaum ib leeg nyob ib qho se kuj kho siab thiab kuj pauv tau thiab os, kuj pauv tau siab ntsws thiab os. Qhov me hlub koj mas me yeej hlub koj kawg tab sis me ntshe me pheej pauv tsis laib me lub siab thiaj. Zoo no. Koj lub los kuv lub na? Koj lub pob, kuv hu koj tsis lawv koj las. Ab Nplaim, koj tseem los tsuj koj me nyuam khaub ncaws kom los av thiab. Ab Nplaim, koj yuav nrog leej twg nyob los? Koj me nkawd sib nrauj, koj yuav nrog leej twg nyob? Kom Xais rov qab nrog me tham. Lub tsev zoo no na. Kuv tus neeg quav yeeb quav tshuaj, tus neeg ntaus poj niam, koj twb tsis yuav kuv. Ua ib ntus koj twb yuag, ua ib ntus nkaus koj twb ciaj zog lawm. Thov ces thov kawg kiag, thov tib thov txhua os. Koj nqa nyab nkawd daim duab kom pais saib los? Koj nqa nyab nkawd daim duab kom pais saib los? Tu siab kawg na, tus nyab yog tus mus puag tom no. Muaj ob tug ntxhais xwb na, ua lub neej tau peb xyoos no tsis khwv tsis tau dab tsi li na, neej txom txom nyem na. Tus tub tsis tsim txiaj ces tus tub kom haus yeeb haus tshuaj ces ntaus tus nyab na, tus nyab thiaj li pais na. Li ntawd xwb kuv coj nej los saib li no xwb na, peb mam sib ntsib dua na.